Governu luta hela atu Timor-Leste bele sai membru ASEAN no membru Organizasaun Mundiál Komérsiu. Tanba ne'e ema hotu hakarak hatene aspetu komérsiu nian, saida mak prioridade hodi garante Timor-Leste bele halo tuir regra sira ne'ebé mak organizasaun sira fó. Kestaun ne'e hato'o husi deputada bankada Fretilin, Cristina da Costa, liuhusi intervensaun bainhira governu dasia aprezenta programa ba Parlamentu Nasionál Tersa ne'e. Nia afirma, atu sai membru ASEAN no membru OMK, mak governu tenke prepara didi'ak rekursu iha rai-laran, hanesan setór privadu no mós rekursu sira seluk, atu nune'e bele kompete iha organizasaun rua ne'e. Na 99 liu kona-ba Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN no WTO ka OMK, Organizasaun Merkadu Mundiál. Relasiona ho ASEAN no OMK ne'e rasik, ha'u hakarak atu hatene husi aspetu komérsiu nian. Saida mak sai prioridade ba governu atu halo hodi bele garante katak Timor-Leste halo tuir duni regras ne'ebé hatuur ona husi organizasaun rua refere. Iha fatin hanesan, deputadu Luis Roberto dehan, luta atu sai membru ASEAN no membru OMK la'ós foin iha nonu governu, oitavu governu mós luta uluk ona. Nonu governu ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão sei fó importánsia, tan ne'e sedu ou tarde Timor-Leste sei sai membru ASEAN no Organizasaun Mundiál Komérsiu. Madalena Horta, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.